Aman. Oke, siap. Let's go. Bukan coklat, Ah, buahnya berduri, dia kagak tajam, kagak tajam. Ya. Bang, ini ngomong-ngomong pengantin datangnya kenapa telat? Kagak tahu, Pak. Kita nunggu dari tadi. Ya, kalau pengantin pengen duduk di pelaminan, nih rugi dulu saya punya jawara. Jadi. Jadi. Gimana? Itu juga, Bang, kalau jawara pengantin sanggup, kalau nggak sanggup, Lantaran gue ngangkut banyak kotoran. Ya. Jawara saya suka ngamuk kalau belum dapat setoran. Oh, Ya. Lalu yang beneran dikit kenapa? Gini aja, Bang. Biarin jemur jemur ke jawara. Di pengantin mau duduk, tolong siapin kursinya. Lah udah gua siapin. Guys, yaudah. Ngapain? Yaudah masuk, berarti kan udah disiapin. Gak mungkin. Sakit. Ya udah, gua rasain. Yo, kelarin. Lemah banget lo jawara sekarang ini. Dulu, Bang Rizky menyingkatkan jurusan Tangerang. Fisik mendelik berkawan-kawan. Eh, ini kita jalannya perang, makin mendelik masih bisa gua lawan. Eh, Bang, ini lawan nyari bekicot di Ya. Kampung Blanga. Cari pikulan. Cari dah. Eh, Bang, ini hari lu jangan bacot. Ya. Nih lu terima pikulan.